қопардай ағылып келе жатқан ел алдына шықсыменді нұр берген әнші, сазгер, ақын Жұбай Нұрберген Тастаев. Құрметті өнерсүйер қауым, біз бүгін жаңғыз біздің алдымызда жүрген ағамыз Әбекеңнің ғана тойы емес, бүткіл Жаңақорғанның мәдениетінің тойын жасап жатырмыз деп ойлаймыз. Сондықтан қатар жүрген үні соң басып жатқан ағамызға бірінші тойыңыз құтты болсын деп, өнеріңіз өркелессін деп иығына шапан жауып рұқсат етіңіздер. Менің құмар да солардың кетіне жалғаса, Нұрберген де құрметте төріне қалып күн шығарды. Мен де үлкенге шығадайын, үш бұл дәптер қағазға, ақмаққа таяқ деген сөз ақылған ұсқа шабанға. Ағайын болсаң сату болай, көзіңді салма аразға. Ғани болсаң сақи бол, қарасып мына малазға. Жасында күзет білмесем, қартайғасын білмейсің. Бәйтеректей майыспай қобырайып тұрғаның, досыңа қарсы ай сөйлеме, досыңа қарсы сөйлесең өзіңдай өзің ұрғаның. Шақырмаса құрбегер, қыдырып барма есікке. Ой, қыдырған себеп болмайды тәңір жазған есікке. Біреуде келсе үйіңе жүгіріп шықпе, кідірме қырықтың бірі қыдырдей. Пайдасы тиер есікке, жеменде біткен көр қырақ. Жылқының бәрі әрқилі, сүйекке біткен ер болса, жүрісінен сынама зор болғанменен қарағыз. Қазүйректай қалама, бармақтай болған қаршығай. Алмаған тұзай қалама, өтірік десең бұл сөзді алмысалға. Ағайын арғымақ туған асуға жабыдан айғыр салайын. Одан да бала туама, одан да туған баласы. Атаның жолын қуама, атаның жолын қусегер көтеріп белін қуама. Нәсілсізден қыз алсаң, келінің болар суалма. Ал жырауың қозғалсын, домбыраңай қозғалсын. Қариялар болса тыңдасын, құрбылар болса тыңдасын. Ақымақ адам дінене басыла, іліп қойсаң да ақылдың артын қорғасын. Домбыра келер жүйекке, қарағыш келер білекке. Жігіттер жүрме есікке, талаптанып малтарын. Ей, талаптанып малтарсаң, жоқшылық жүрген жөнде бар. Өткір деп шақ тыңдағас, өтірік сөз жанға қас. Жаманға айтсаң ақылды барма, жұтып тыңдамас. Жаманды айғыр тайға бас, жаман әйел байға бас. Жаманыңа қарады әлі болсаң да жігіт пайдағай. Қайырлы кеш, құрметті ағайындар. Әбеке, енді мен сіздердің көп сөйлеп уақыттарыңызды алмай апайын. Маған бүгін айтылып отырған тілектердің бәрі қабыл болсын. Әбеке, сізге тілейтінім зор денсаулық, мол бақыт. Енді осы өмірде қандай жақсылық болса сол жақсылықтың бәрін тілеймін сізге. Деніңіз сау болсын, сенің аман болсын. Екіншіден осы сізді құрметтеп, құрметтеп, үш жерге жиналып отырған осы ағайын қауымға көп көп рахмет айтқым келеді.
әбікен екеуміз. Мен енді осы бір әнмен тоқтата тұрайын. Енді тіршілік болса, өмір болса, әлі алда әлі талай кездесерміз. Ендігі кезекті мына жастарға берейік.
қорғап жүрген арқасын мана көтеріп келген республикамызды біздің облысымызға баспайдесін алып келген ақыл қызымыз Лена Әбдіқалықова. Жүсіп қыдырып өлеңін жазған ғажайып түнді орындап берейін. Ah, no, no.
өзім қуанышын жазамын, қарындас елім деп жатыр. Енді әнді біз алмадым, айып етпеңіз. Рахмет.